2017 сыллаахха Үөһээ Бүлүүгэ ыытыллыбыт Манчаары оонньууларыгар төрүт ох саанан ытыыны аан бастаан киллэрбиттэрэ. Онтон ыла бу көрүҥ республикаҕа тэтимнээхтик сайдан, дьарыктанааччы сылтан сыл элбээн иһэр. Бастыҥнар кэккэлэригэр киирэр Таатта охчуттара дойдуларыгар ыытыллар Манчаары оонньууларыгар бэлэмнэнэн, күүстээх дьарыгы ааһаллар. Охчуттары кытта Жанна Бурмистрова көрүстэ. Горнайга буолбут сүрбэ биирис Манчаары оонньууларыгар Таатта охчуттара алтыс миэстэни ылбыт буоллахтарына, билигин спартакиада Тааттаҕа ыытылларынан сорук өссө үрдүк. Бу кэм устата төрүт оҕунан ытыы дьоҥҥо-норуокка сөбүлэтэн, көрдөрүү күнтэн күн тупсан иһэр, күрэхтэринэн да көрдөххө куоталаһыы тыына бэрт сытыы. Былырыын Тааттаҕа буолбут республика чемпионатыгар таатталар түөрт мэтээли ылан тураллар. Республикаҕа биир бастыҥнар истэригэр киирдибит диэн этэр кыахтаахпыт. Тоҕо диэтэххинэ, биһиэхэ ааспыт сыл түмүгүнэн биһиэхэ саха сирин маастардары таҕыстылар. Ол эбэтэр Сахаада спордун маастарын Леонид Степанович Васильев ылла. Уонна улахан дьоннорго, эр дьоҥҥо маастар норматын Прокопий Мартуев ылла. Инньэ гынан биһиги үөрүүбүт улахан, үрдүк. Онуттан улахан эппиэттээх күрэхтэһиилэргэ биһиги спортсменнарбыт элбэх мэдээл аҕаллар. Бу үлэлээн-үлэлээн бараҥҥын, түмэн-түмэн кэлэн бараҥҥын түөрт сылга биирдэ буолар күрэхтэһиигэ эн олох пиковай формаҕар тиийэҥҥин үчүгэй көрдөрүүнү көрдөрүөххүн наада. Билигин охчуттарбыт Тааттаҕа оҕунан ытыыны төрүттээбит СССР спордун маастара Олег Үчүгэев көҕүлээһининэн 87 сыллаахха бу көрүҥҥэ анаан тутуллубут дьиэҕэ дьарыктаналлар. Түөрт эрэ киһи тэҥинэн ытар кыахтаах да буоллар, ону ол диэбэккэ ох диэн баран тугу да умнар дьон үлүһүйэн дьарыктаналлар. Манчаарыга сүүмэрдиир күрэхтэһии бэс ыйын саҕана ыытыллыаҕа. Охчуттары Манчаарыга анаан Галина Лукинична дьарыктыыр. Оттон сүүмэрдиир хамаанда диэн биһиги улуус оттон бу тэрийээччи буоларбыт быһыытынан икки хамаанданы киллэриэхтээхпит. Маайга биһиги Чита куораты Агинскай диэн кыра куорат баар. Ол онно бараммыт сборбутун онно ыытыахпытын баҕарабыт. Ону то кэпсэтии бара турар, ону то кыччаабыта 15 иин киһини илдьэммит онно икки нэдиэлэлээх сбор баран бараммыт, кэлэммит отборкабытыгар кыттыахпытын баҕарабыт. Бу күннэргэ хамаанда биир бэргэн ытааччыта Ульяна Чупрова республикаҕа үһүстээн Орел куоракка Россия чемпионатыгар кытта сылдьар. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта.